mama. Game na mo, yung malulubat na to. Game, kanta na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Umabot ka na dito. Dali, masayang yung ano. Happy birthday. From your heart. Dali, mo. Yay! Kain. Ano? Oh, hatiin na yan. Sumisyo talaga. Mamaya na, naka-video to eh. About the chocolate cake. Tata, umalis ka dyan. Tulong kayo ng ganito, ha? Baon. Ha? Hindi kami papasok bukas. Holiday. Mama, hatiin mo na. Maglulobot na to. Nakakatouch na ka? Ikaw yung ice cream, dalawa. Yan, dalawa ice cream yan ah. Ako talaga nyo. Game. Siping pa naman. Carlo!